Pini adap abirta thanbang neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Dokmoka Rasinja aklam along non kevangji Zonal Karbi Youth Festival katalon dunji aphan chesik chedang ponbom tanglo. Patumi Phre niphai 20 Dokmoka Rasinja aklam along pherangke atum kahumri dam ahut penang an adim ke ketang thek ponlonglo. Lapusonsi penang an aningkan ke Serdihun Club Tekelangjun ahin pen Jamboli alir sita paklang ponji aphuthak sikdang ponbomlo. Non kevangji Zonal Karbi Youth Festival along Jamboli alir sita CEM Tuliram Ronghang aphansi pangpu ponji aphansi bor-i ponpo pusi pini nangpachinidunlo. Aterang tining pen sita bang 15 arleng chepate longpo pusi nangpachinidun. Adunthu Serdihun Club atum pherangke athengno nangkapachinidun ateng ke alanglitum ta labangso Zonal Karbi Youth Festival along dunji puta nangthan pachinidun. Aningkanvang ason Center Zonal Karbi Youth Festival katalon aklam along KSA Methengtom Phuloni aro ahin pen kapangthir asai kedengpon. Coronavirus mate COVID-19 avur kilitpik apor ahut pusitame aningkanvang ason penang lethot ta Center Dengkimo apam along kevangji Phre niphai 24 arnisi aphan ingdeng 28 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival katalon ingsamjin pen pachun ponji aphan Phuloni KCS Zone atum chesikbom. Bangso apor ahut kejui kelang adim anparta kelun kekanji adim ingthir-et pen kapado thekji aphan pini niphai 20 Methengtom KSA Phuloni aro atum kapangthir asai dengpon. Bangso along Phuloni KSA amaiphu Raju Ronghang pen chinglok KSA klemraprap akorte ingjir atum chetongdun. Lasonsi pining ingdeng 28 Riso Nimso Rong Aje katalon pon along kethik pon aron atang Phuloni KCS kongchunbang Jirjar Singnar pen thanpon. Alangli kethan ateng ke pining ke bang 200 anbaksi armu padut chotji. Lapen adap baji 7 alom pen mei chengponsi arni chiti baji 7 lote mei ripchekji. Lapen kejui kelang atum sitame mask mate nokan chidip ape chevan rep nangji aphanta pachinipon. Lasonsi arong tin penta bang 5 ansi hangpon chotpo lapen lun sampung ansi chepate pon longchotpo pusi pherangke athengno nangthandun. Lake nelitum Karbi Lo Charli Asong dak Phuloni aro pen abangke, aningkanvang sita labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along, labangso Rong Aje aphrang aphrang abang nelitum kaike tame sai kecherapdun lapuson asai ke nelitum dengponver. Lasi pining lethot sitame aningkanvang ason athak labangso arnisivet labangso Rong Aje katalon pon apor ahut sita, nelitum jasemet kacherap, nelitum labangso kacherap, ning ketheklong lapen Karbi Jutang Asong aphan nelitum ning kachethe lapen kacherapdun kangtung labangso kematha pensi nelitum, pini lethot sitame Phuloni Karbi Lo Charli Asong aro pen abangke nelitum labangso adim nangpangthirlo. Lapen kedamtang apor pangthir un-an apor abang nelitum bor-i pen pangthir ponbomlo lapen kevangjilang apor sitame, ladak labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje Phuloni labangso havar amei along nelitum nangcherapdunverji aphan jasemet Karbi Lo Charli Asong aphan kachesik mek kaiketa dolo. Langhin constituency lapen Korkanthi constituency ahoi along Korkanthi aroi athak dolong kaheno parpik ajok Birupara lapen Tebok Terai arong asor kecheleng kesung nang. Langhin constituency kaparlo Birupara arong Sokrak Kiling arong arat atum dolong kaheno parpik ajok rong arat atum pen keso ke-un-e kachepon lapen hithi kulat kedam kevang aphan sungpik anlo. Athe laso adolong athengpi thu-etlo lapen ke dangthom lapen dangphli ahem konglong cheleng un-e adet ajok penang an kesung chetong nanglo. Lasi non prapjin pen kemesen adolong nangkepiji aphan halaso ahavar kedo arat atum KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen Langhin constituency EM Tarendra Brahma atum aphan pherangke athengno nangkachiningri pedopon. KNCA lapen AIPWA chelangpet pen pachu kedamtang Phre niphai 19 arni Mailu along meklangno alam ki aputhak prapjin pen kangsaiji aphan pini sodak pen kehang padopon. Phre niphai 20 arni West Karbi Anglong lakha 9 Amreng constituency kaparlo Meghalaya lapen Karbi Anglong ahoi along ahoi aputhak chetorko sai kedokok ajok Umkhirmi Mirjeng Langso pathu aklam along ahoi kachingthur amei asong ahin pen chepatirpi ponsi rally cum public meeting mate armu chejeng asai padopon. Pini abirta ke lapu-ansi kangton iklo, arni keme kardom.